Salam tabi basa semua berita Iban TVS pukul 7 malam begulai dengan aku Stu Dawi kita terus ngagai isi berita malam tu. Projek Jalai Alun ba sitak Kunsil Negeri Dun Pelagus iya nya ari Nanga Tulik ke Nanga Merit ti tetangguh sebedau tu deka terus dipejalaika. Kaban Kunsil Negeri Adun Pelagus Wilson Nyambung Ijang madahka projek ke beungkus 280 juta ringgit nya ngena duit turu ba baruh Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB. Projek nya mega udah dikemendarka ba baruh Atur Pemansang Malaysia Lumpar ke-11 RMK 11. Itu memang lama tertangguh, cadangan Rekoda dulu, sepatutnya Rekoda yang apa nama tu implement lah, melaksanakan projek itu. Tapi kita tidak kira dari mana duit datang, itu asal daripada kerajaan pusat, dulu dari Rekoda EPU, Economic Planning Unit, Perdana Menteri punya pejabat. Lepas itu sekarang dia orang ada dana daripada Kementerian Luar Bandar. Maya diatu, ku iya, nama ke tinggal semina proses milih konsultan enggau enti tembu tinda deka dikeluarka terus. Semua tanah ti tekeruga mega udah dibayar penuh. Kita ada berapa 6 ke 8 jembatan sepanjang 40 kilometer dari Nanga Tuli ke Nanga Merit. Itu daripada itu ada simpang pergi pergi Bintulu. Itu jalan utama untuk pergi Bintulu kemudian. Ku iya nerang, projek ngaga jalai alun nya tetangguh laban perintah besai udah betukar sereta napi penanggul kurang duit turu. Maya Januari 2019, Wilson udah betemu enggau Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bagi nerangka pekara nya. Ku iya madah, nyema nadai agih belanja disediaka, duit turu ari Ejensi Pemansang Ulu Rajang, URDA, deka dikena bagi melanja projek ke udah lama tetangguh. Taja pia, megai baru perintah ba renggat perintah besai udah mutarka pekara nya lebuh ba baruh KPLB. Duit turu ungkup projek nya mega udah dikemendarka. Nangkan ke nya, raban nembiak di Pelagus ngarapka perintah ulih nyediaka fasiliti lumba enggau main ungkup aktiviti ngelantangka ati. Ba penemu Naufal Q, fasiliti lumba enggau main beguna amat ngambika nembiak di sitak nya ulih ngatur aktiviti ti bepengerai. Nyadi tu riput dikunsika aku sentang pekara nya. Amat memerlukan fasiliti-fasiliti seperti gelanggang futsal ataupun seperti gelanggang takraw untuk aktiviti-aktiviti sihat belia-belia lelaki dan perempuan pada waktu petang. Kalau kita ada dewan mini pun cukup baik. Meaning dari segi kalau kita nak ke arah pembangunan belia yang sedia ada, kita patutnya ada satu fasiliti yang kita boleh menggumpul belia-belia yang sedia ada untuk kita membuat satu program yang boleh membangunkan belia-belia kita yang ada di rumah panjang ini. Tambah Russell mayuh pengelandik raban biak di rumah panjai ulih dibantai ke lalu ulih nyungkak ba pemansang modal mensia ba kandang menua pesisir. Nyadi ba di Lajuntan, sebuah dewan dikena bejalaika aktiviti baka ngaga kraf jari mega diguna. Kami memerlukan satu dewan yang digunakan untuk membuatkan aktiviti-aktiviti yang berfaedah seperti membuat kraf tangan, menganyam tikar, membuat manik. Di mana kita orang selalu buat pertandingan futsal, kadang-kadang kita orang buat pertandingan sepak takraw. Selain tu juga, kita orang pun pernah buat praktis macam kita orang panggil Zumba. Pengelandik raban nembiak di menua pesisir mesti dikemansangka dengan mayuh macam program serta perengkaguna ke disediaka perintah. Tu ulih ngerapit ke takah bida di antara raban nembiak ba negeri ngau menua pesisir. Laban sidak tu ila dekat nentuka pemansang menua. Aku Stio Dawi begulai ngau juru kamera Zen Hashim ari Kapit TVS. Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik Ngau Pemansang Anamit KWKPK minta mayuh agi raban nyadi kaban strategik Opis Menterinya dalam ngemujurka inisiatif Kenyalang Gold Card. Ku menteri nya Datuk Seri Fatimah Abdullah, nya nyadika singkang bela besaup mantu orang lunggar umur ngasaika penguntung bulih servis ti disediaka nya. Naka kediatu, 195 vendor ke bisi nyadi kaban strategik KGC di serata negeri. Just to inform the press, untuk bahagian Kuching saja we have 86 vendors out of a total 190 berapa tadi yang vendor 190. Kuching paling banyak jadi vendor and we are still looking for more partners ya, sebanyak-banyak yang mungkin to give benefits to our senior citizen. Bemacham perengkaguna sereta tikas putung rega ke bisi diberi kaban strategik ngagai orang lunggar umur ke ngembuan kad KGC. Tu nyengkaum optikal, perengka pengangkut mensia mayuh, farmasi, refleksologi sereta berubat ngelik enggau ke bukai. Nangkan ke nya siku kaban strategik KGC ti nyediaka servis farmaseutikal madahka pemegai kad KGC deka ngasaika mayuh penguntung baka diskaun rega ungkup sekeda suplemen enggau ke bukai. Biasanya kami orang akan minta kenalan Gold Card holder untuk datang ke Apollo Pharmacy setiap 18 hari bulan. Because untuk 18 hari bulan itu kami orang ada bagi offer, kalau mereka beli pembelian RM200 ke atas, dia boleh dapat RM10 diskaun. Lepas tu untuk dia punya suplemen ada special for omega 3 dengan suplemen mata juga. Ungkup servis kedai cermin mata, bisi entara sida meri diskaun rega nyentuk 50%. Tu dikena ngelempung ke tating sida ke kurang bepenatai pemisi meli cermin mata. Untuk 50% untuk sunglass kah, bingkai kah, untuk orang tua lah. Misalnya harga bingkai 100, habis less 50% kan, tinggal 50 saja lah. Itu saja kami kasih lah. Biasa contoh macam tu lah. Kami buat ini untuk membantu orang yang tidak kemampuan lah macam tu lah. Terutamanya orang yang umur meningkat macam tu. Sebab mungkin tidak ada pekerjaan ke apakah, kami tolong cuma bantulah. Betemu baru. Penyampau 24 kes penusah tanah tusur diriputkan nyadi ba Pelilih Bau hari 17 nyentuk 21 Januari ke udah. Riput ke diterima dalam tempoh 5 harinya ngaul 12 genturung pendiau ngau 24 ruang bilik serta rumah. Kok Pemesai Raban Penyaga Pengelikun Periman Malaysia, APM Pelilih Bau, LTPA Patrick Lagak Patih Madah. Ungkup sidak kemendam bak endur berisiko dilalau semampai berjejaga. Sidak megak mesti bersedia pindah dikena nyeliah ke penusah keendak disadang nyadi. Berduduk ngaunya, Patrick madah ke sepengudah nerima report dari Mensia Mayuh APM dekat berumban ngagai endur penusah ngambil matau serta ngeripot ke status insiden ngagai upis pelilih bau ngambil berjalai ke atur ke patut. APM megak masang kanvas ba atas struktur tanah tusur ke ulih meri penusah ngagai peranak di endurnya. Berita bukai. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas muji tikas pengasi standard atur pengawal SOP kena nagang pengelekai COVID-19 di Market Bandaria Kota Semarahan. Ko yang madah yandang puas hati ngau tikas pengasi SOP 99% pendurnya maya penemuan yang ngagai marketnya pagi tadi. Pihak megak mensia mayuh tengelawak nurnya ngasi ke SOP ngau ngena sengkabung mua lalu tuk ngayan ke rakyat Sarawak nemu sentang tanggung pengawak sida dalam nagang pandemik COVID-19. Ugah ke megak Chairman Komiti Mutar ke Penusah Ngenyek Negeri Sarawak JPBNS madah ke penerang ke derikut dalam bob ngeregister takut nengah kod Mai Sejahtera megak berguna nyadi ke cara dikena nyeliah ke COVID-19. Berdalama ke udah, Sarawak udah ngerintai ke nur serta premis ke dilawak kes positif ngagai mensia mayuh. Tuju mantai kenyak nyengkau madah ke jam ngau ari bulan ke penerang semua. Koyang lalau barang siapa ke bisek ngelawak nur bisek kes positif tau datai berpersa. Tajap pihak, pengawak tu ukai reti dekat ngenusah ke premis dan nyadi ke peransang ngambil ke mensia mayuh nemu sentang risiko pengelekainya. Penyampau 8,230 ketuai ruang bilik KIR bak Sita Kunsi Negeri Dun Nangka dekat nerima bantu baku pemakai PKP 2.0 Sarawak Kusayang berengkah hari Minggu. Kukaban Kunsi Negeri Adun Nangka Dr. Anwar Rapi Imadah pengawak ngagih bantunya dekat dipejalai ke nyentuh hari 2. Terang iya, bisi semilan palan agih deka diaktifka ungkup proses ngagih ngagai rintai penerima ke diambi ari agih bantu PKP 1.0 sebedau tu. Doktor Annuar mega Menteri Muda Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi madahka minta kerejasama mensia mayuh ngelala bagi sapa ke patut nerima bantu ngambika sida mega diberi bantu ke sama. Saya nak ingin beri nasihat kepada seluruh masyarakat yang prihatin ya, jika mereka ada mendengar keluarga yang terputus makanan ataupun mana-mana pihak yang tidak mendapat bantuan ini tetapi harus mendapat bantuan ini, mereka menghubungi nombor yang sama nanti. Kita boleh bantu. Iya madahka sida ke nerima dua kali bantu nya ulih meri bantu ngagai orang bukai ke patut lalu sida ulih betanya ba palan agih ke udah ditetapka. Tambah iya, bantu ungkup orang ke tuai umur deka dianjung terus ke rumah seraya sida ke ngambi kediri, sida deka dikangau nitihka jam ke udah ditetapka. Nangkan ke nya, sida ke tinggal nama ari nerima bantu ulih betelefon ngagai palan agih bantu ba lumur 016 974 7875 tauka 016 974 7876. Ku iya madah agi, sepemanjai proses ngambi bantu nya deka dipejalaika belalauka standard atur pengawa SOP ke terit. Rega chabi ba makit dagang nyengkaum chabi mirah kulai, chabi mirah minyak enggau chabi akar dipeda nurun rega. Pia ku Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP, Dato Sri Alexander Nanta Linggi. Ku iya madah, ambika chunto, rega pukul rata chabi merah kulai maya Disember 2020 iya nya 23 ringgit sekilogram, tang minggu tu nurun 17% ngagai 19 ringgit per kilogram. Ku iya, rega sayur niki baka chabi ketegal ari ubah musim ti nuntung menua enggau faktor gaya hari ti balat chelap di pelilih endur tanah tinggi pengeluar bekal pemakai baka Cameron Highlands. Iya mansutka jaku nya dalam siti penerang pengudah bejalai nemuai ngenyit ngagai palan ngumpul sayur bansa nanam chabi merah di Telok Panglima Garang, Selangor maya Hari Lima. Nanta mega madah, pengawa nanam chabi di Malaysia bepanggai ngagai gaya hari, bansa tanah enggau pasir pH 5.5 ngagai 6.5 enggau tikas penyelap ti jelan iya. Ku iya madah, pemesai ladang chabi di Malaysia iya nya 576.85 hektar enggau 204.45 hektar ari chabi kulai. Ku iya, siti aum deka diatur enggau Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee sentang singkang strategik enggau progresif dikena ngangkatka pengulih orang bekebun chabi kandang menua tu. Nangkan ke nya, bisi 320 premis runcit enggau pemekal udah diperesa dalam Ops Pasar 2021 ti dipejalaika maya 12 nyentuk 21 Januari nyin tadi. Kelimpah chabi, ku iya rega bawang merah dipelaba nurun enda lama agi berindik ari India udah ngeksport baru barang nya enggau udah datai ba penyangkai Malaysia. Berita nya ngujungka berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai aku Studio Dawi terus ke mengkang begulai enggau kami ba TVS. Aku madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.